Naidi, Roman script no sanani odhikar jotoni tongo. Joto sanwi mano gonotontro ni raida twi. Abo Roman script tabukni kwtal ni kaisa abo, tabukni kaisa abo issue ya. Abo dirgho 40-50 bosor dhori Tripura rajyoni kaisa issue abo Roman script. Hwnkha hwnkhe ang bektigoto bhabe to Roman script bai Kokborok switon abo ang naiya, aboni bagwi ang bini, bono chajakya. Ang Rashtrabadi dol khlaio, ang Hindu dol, Sonaton dhormo khlaio, ang i Bharatborsho ni bhasha no ang botom priority rwnai, i Bharatborsho ni sanskriti culture no ang priority rwnai, bono no swkang kwcharo tlangnai, mane kuchugo tonnai. Ang Rashtrabadi dol, ang BJP khlainai, kuno somoi chwng i rastro ni baire ni bhasha no chwng somorthon khlaiya. Da English bhasha, English horof abo kuno osubida kwrwi. Hindi bhasha, Hindi horof kuno osubida kwrwi. Bangla bhasha, Bangali horof abo kuno osubida kwrwi. Kintu Kokborok no se English bai swinai hwnkha khe o jaga o ang bektigoto bhabe ang chajakya. Aboni bagwi ang social media rogo bibhinno bhabe ang bono ma swio. Aboni bagwi ang ma swio. Problem to kono kwrwi, karon abo Roman desh ni horof. Abo Roman desh ni horof ke naio Devanagari bai Kokborok no swijak ton. Ke borok sao Roman script bai Kokborok no switon. Jani jar sanmung. Chwng bono naiya. Chini Bharatborsho no jara 200 bosor poradin khlai tongnai rok, borokni bhasha no chwng tak iro bebohar khlainai, chwng naiya. Othocho Devanagari jodi hamjakya hwnkhe, Roman script bai jodi kebo gosiya hwnkhe ba Bangla bhasha bai Kokborok no swina soiya hwnkhe chini bhasha chwng toiri khlai mano. Abo hai toiri khlaina dorkar. Haiya diba? Chwng agami 30-40 bosor dhore chwng jodi obono sanmano hwnkha khe tei agami 5-10 bosorni chwng obono preparation nai chini Kokborok bhasha chwng kaisa khlainani dorkar. Tini Chakma bhasha rok Chakma lipi bai swio, Bangali rok Bangla bhasha bai swio, Hindi jara Marathi rok Marathi bhasha bai swi mankha hwnkhe, tini jodi tam Keraliya, Keraliya bhasha bai swi mankha, Assam rok Assami bhasha bai swi mankhe, chwng Tripura rajyoni Kokborok sanai chwng tam chini Kokborok bhasha toiri khlai chwng tam khlai maya wngnai ba? Obono khlai di, kintu bidesi bhasha no chwng tam bagwi khlaina nangnai. Kunu kunu abo choron chokranto kisu tongo. Ei Roman script no twinai dabi khlai rwnai kisu ekta, kunu ekta dhormoni phano aro involve tongwi mano, kunu kaisa jatini phano aro kaisa sorojontro wngwi mano, amo o jaga ang sorojontro nukjago ta.